Npauj Npaim, kuv muab rau koj 5 lab, cia li txav dej kuv tus tub. Koj tus tub ib lub hlis muab 10 lab rau kuv, koj qhov nyiam no xwb kuv tsis thab yuav. Koj tus cwj pwm zoo li me nyuam yaus xwb, kuv tsis nyiam ib qho hlo li. Txhob hais kuv, koj tus cwj pwm kuv haj yam tsis nyiam. Leej twg pub koj hais kuv li ko? Koj twb hais kuv ua ntej ne. Tau kawg, hnub no yog koj noj tau cov zaub mov kuv nyiam noj, kuv mam tso dhau koj. Tau kawg, koj los kuj ib yam. Nyob zoo os, peb twb ua tau tiav lawm. Yog tias kuv noj tas koj cov no, koj tsis txhob txwv kuv lawm. Kuv cov lus twb hais tawm lawm, ces kuv yuav nco ntsoov li xwb. Hauv ntiaj teb no tsis muaj dab tsi uas kuv yuav tsis kam noj. Koj cov nyuam ko xwb kuv los kuj tsis txhawj thiab. Yog li ces wb cia li noj kiag xwb. Cov ntsuas no yuav qab ua luaj li. Txij no mus lawm tod tsis txhob sib ntsib ntxiv lawm. Thov lub ntuj pab wb. Pab thiab os, tub sab nyiag kuv lub nab nyiaj lawm. Nres tau, tsis txhob khiav. Ua tsaug nej nawb. Tsis ua cas. Me nyuam, koj keej kawg thiab lawm yom? Koj los kuj keej kawg thiab. Laus lawm tab sis tsis dog dig thiab lawm yom? Rov qab sawv duav lawm. Laus lawm, lwm zaug nyob twj ywm hauv tsev, tsis txhob ua tej yam nchav nchav lawm. Kuv coj koj mus tsev. Maj mam nawb. Niam tais, koj los lawm los? No yog cov khoom uas kuv yuav sab Meskas los, kuv muab rau koj niam tais. Ua tsaug os, kuv mus lawm os. Nyob pem tso mam mus mas. Tus no yog kuv tus phooj ywg Li Ntxhais, yuav tsum zoo li nws paub, koj saib koj seb, zoo nkaus txiv neej li xwb. Niam tais, nws yog leej twg na? Nws puas yog tus neeg uas tau pab nej ua hauj lwm na? Nws yog koj niam tij. Npauj Npaim, thov txim os, hnub no kuv hauj lwm ntau hov lawm, koj mus nrog niam sib tham zoo li cas lawm? Npauj Npaim, koj tsis tau muab cov khoom uas koj yuav no khaws rau niam los? Niam, cov khoom no yog Npauj Npaim yuav rau koj, koj saib seb koj puas nyiam. Xab maim twg lawm es ho tseem siv tej khoom nyob hauv yus teb chaws? Neeg zoo li niam tais yuav tsum siv Meskas tej khoom li xwb pob. Siv khoom nyob teb chaws twg los yeej tau, tsuav yog cov khoom ntawd yog khoom zoo xwb ces yeej tau lawm, tsis tas yuav siv khoom txawv teb chaws. Tij laug Yooj Yim, cas koj ho hais kuv li ntawd no mas? Koj tsis nco thaum uas tseem me me wb ua si, kuv muab koj hu ua koj txiv, koj muab kuv hu ua koj niam los? Ab yau, kuv tsis yog xov xwm hais tawm, koj tsis txhob chim kuv nawb niam laus. Cas yuav raug ntau ua luaj li, puas yog hais tias koj yuav ntes qai mas? Ntxawm, koj nqhis dej lawm pob, kuv mus laub dej rau koj haus yom. Nrog kuv mus es kuv laub dej rau koj haus as me ntxhais. Niam tais, kuv tsis nqhis dej as. Yog li koj tshaib plab lawm pob, kuv mus ua mov rau koj noj nawb. Ua tsaug niam tais, koj yuav ua zaub dab tsi na? Koj nrog kuv los tom no, es kuv mam li qhia rau koj. Kuv ua kuv qhia rau koj haus. Niam tais, niag Npauj Npaim ntawd twb tsis thooj ib tug poj niam, es ua li cas koj ho xaiv nws mas? Vim kuv xav tau ib tug nyab niaj hnub nrog kuv sib ceg zoo li nws, thiab nws tus tib neeg yog ib tug neeg uas ncaj ncees thiab siab zoo tsis zoo li koj. Na, nqa koj cov khoom tim Meskas no mus rau koj siv, kuv tsis yuav lawm. Niam tais, kuv thiab tij laug Yooj Yim yog ib khub sib phim heev, ho niag Npauj Npaim ntawd ces poj niam tsis zoo li poj niam, twb tsis cuag kuv ib qho hlo li. Npauj Npaim yog neeg tsis muaj niam tsis muaj txiv, tab sis nws yog neeg tuaj siv zog, tsis zoo li koj tsuas paub tos koj niam koj txiv txhais tes ua rau koj noj li xwb. Hais txog kuv lub tsev ntawm no, tom qab kuv yuav muab rau Npauj Npaim xwb. Lub tsev no yuav yog nws lub, thiab tus tswv ntawm lub tsev no yuav yog nws, tsis yog koj. Paub lawm pob, kav tsij mus. Nws mus lawm. Keej ua luaj li, li no thiaj tsim nyog yog kuv niam pog pob. Tshuaj kho mob plab kem puas tseem muaj lawm? Los teb rau nej sawv daws na yom, cov uas nej yuav coj mus siv pab tau tus mob zoo lawm ntau na, es nej xav rov qab tuaj yuav coj mus haus kom tus mob zoo tus qab no ces qhia rau nej paub tias kuv yeej tseem muaj na, yeej tseem mus xa txhua hnub rau sawv daws li. Li qhov nej ntsia pom ntawm no ces yog kuv tab tom npaj tau ib co es sawv ntxov no yuav mus xa rau cov qhua na yom. Yeej ntau ntau tus lawv haus zoo, txhua txhua hnub muaj cov neeg uas lawv haus haus lawv hu rov qab tuaj, ib qho yog tuaj ua kuv tsaug thiab ib qho rov qab kom kuv xa tshuaj ntxiv coj mus rau lawv siv kom tus mob zoo tus qab na yom. Yog li leej twg siv ntxiv lawm no ces kav tsij hu los yog kav tsij sau ntawv tuaj es rov qab yuav ntxiv coj mus haus kom koj tus mob zoo huv na. Los yog nej cov uas tsis tau siv txog taub tshuaj ntawm no li, twb mob ntev ntev xyoo los lawm, tsis tau pom txog los yog twb pom pom peb muag ho tsis tau yuav coj mus haus sim no los kav tsij yuav coj mus sim rau. Kuv ntseeg tau tias sawv daws ntau npaum ntawd haus haus lawm. Yog tias koj caiv ncauj tau zoo raws li qhov kuv qhia thiab no, yog tias koj yeej yog mob ncauj plab tiag tiag ces qhov nws ntxim rau koj yuav yog qhov ntau mas na. Leej twg ho xav tau no los sau ntawv lossis hu rau kuv tus xov tooj nyob rau hauv qab no.